Saara qamani najugaqarpoq. Uummannami inunngorlunilu alliartorpoq. Maannakkut Nuummi najugaqarluni. Kuulaqarlunga ulloq taanna ilisimatinneqarama eqqaamaqqissaarpara. Puakkut nappaataavoq anigorneqarsinnaanngitsoq, nakorsaq oqarpoq. Qamuuna imaarutivittutut misigisimavunga. Uanga nammineq pisuussutigivara, peqqinnarnerusumik inuuneqannginnera pissutigalugu. Misigisimavunga ajunngitsumik inuuneqarsinnaanngitsut ilagigaannga. Taamaattumik allanut oqaatiginngilara, ikinngutinnulluunniit oqaatiginngilara. Quersorunnaarneq ajuleraangama sallusarpunga, oqaannartarlungalu astmaqarnermaana iluaalliortikkaa. Ullulli ilaanni naammatsippunga. Sallusarnera aamma nappaatima kisima ilisimanera naammatsiffigaakka. Taava nipituumik oqaatigisalerpara. Ernerlungalu misigisimalerpunga kisimiinnginnerullunga. Avannaanut aallarpugut Ilulissanut Piitap najugaqarfigisaanut. Type 2 diabeteseqalerama imminut kamaappunga. Eqqarsarpunga sooq uangarpiaq. Taava ukiorpassuit qaangiunnerini paasivara anaanama aamma atugarisimagaa aamma aleqama. Taakkuli oqaatiginngisaannarsimavaat. Taamanikkulli ilisimasuugukku immaqa pimoorunnerullugu tigusimassagaluarpara. Immaqa imminut paarinerusimassagaluarpunga. Itertitaasutut misigisimanarpoq. Taamaattumik nipituumik oqaatigissallugu aalajangerpunga siullermik paninnut. Aalajangiussama pitsaanerpaat tamanna ilagivaat. Mikaali inuusuttoq Ilulissami ungasippallaanngitsumik najugaqarpoq. Angalajuaannartuunikuuvunga imaani Sikumi tassaniittussiaavunga. Napparsimanikuunngisaannarnikuuvunga. Nukittujuaannarnikuuvunga. Taava qaammatit arlariit qaangiupput nakorsap oqarfigimmanga type 1-imik diabeteseqartunga. Tupannartorujussuuvoq. Suli akueriniarsarivara. Kisianni ajornakusoorpoq. Angalaannarusuppunga. Kisianni nappaatiga sungiunniaqqaassavara. Isertuutinngilara, kisianni aamma qanoq artornartigisimanersoq allanut oqaluttuarinikuunngilara. Ikinngutikka tulliani takugukkit nipituumik oqaatiginiarsarissavara, ajunngilaq. Saarap, Piitap Mikaalilu oqaluttuaat immikkuullarissuunngilluinnarput. Kalaallit Nunaanni inuit amerlasuut anigorneqarsinnaanngitsumik nappaateqarput. Kisianni tamanna ima isumaqanngilaq kisimiilluni nammatassaasoq.